Ngar keuv mawf nar, buqjir tiq ghaq-euq zir lawr nar, buqjir-euq zaqkhav-anr bi taqler-euq laer heu lafkhoer nae lawr. Maqtaeq-eu sanqbof yawhuiq 8 yawnyir 5-anr nae 13 keuvni, aqduimaf ghaq yurgeuf lar kar-eu buqjir-euq ghaq zir-anr nae aqdui dzawgeuf paq-aer aqgeu jeq jav-eu nga laer lawr. Maqtaeq sanqbof yawhuiq 8 yawnyir 5-anr nae 13 keuvni heulof boftaq-euq mae. Yeqsur Gaqbeqneqoq meuq-anr urler ngae, buqjir tiq ghaq aqyawf jawrgar lar-awr sharshar aer-eu, Sanqpaq-or, ngaq-euq zaqkhav kuirshir lafshir shir-awr irkanr yufluf mae. Aqyawf zawr nar-eu mae laer aernaeq-euq mae. Ngar lavtaq naeq le ma laer Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-euq mae. Buqjir khoerghaq aqyawf-anr aernaeq-eu, Sanqpaq-or, nawr ngaq-euq irkanr urle gar ngar maqgeur-a. Nawr dawq tiqdawq taef-aer ngaeq khawf, ngaq-euq zaqkhav taqler taef-a. Aqjeq mirnae aernar, ngar aqcawq-euq lafov jawr-awr, ngaq-euq lafov khawf yaer deuq jawr ma. Ir-awq laer tiq ghaq-anr khaer nar, aqyawf ir mae. Lar-awq laer tiq ghaq-anr kur nar, aqyawf lar mae. Heujeq mr-awq laer ngaq-euq zaqkhav-anr aernaeq nar, aqyawf mr mae laer, buqjir khoerghaq Yeqsur-anr aernaeq-euq mae. Yeqsur dawq khoerdawq yagaq ngae zanqler-awr, aqyawf maeqnan caw tae luf-eu tsawrhaq-anr aernaeq-eu, Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nyar. Ngar Irsaqleqlav tsawrhaq-euq lafkhoer khawf, heunav nav-aer jan-eu tsawrhaq maqmawr haw-aq siq. Ngar nawmaf-anr aernaeq nyar, nanrma dovkhaeq gaqkhaeq paw jawr-eu tsawrhaq ghawqmyani lar-awr, Aqbyaqhaq, Irtsav hawr-eu Yaqkov naeq-aer nuir-awr mq khoertav Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer dzaqtaf dawrtaf taef-a. Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer jawr paq-aer ghae-eu tsawrhaq deuq-aq, lafnyir paw zanrtsuini ghae-eu jawrduq-anr taedzae gar yadaq taef-a. Khoergar kharjawr-eu tsawrhaq noeqshaq duidui-eu lafkhoer ngoer-awr sheuq teuv-euq taef-a laer Yeqsur aernaeq-euq mae. Yeqsur buqjir khoerghaq-anr aernaeq-eu, Nawr ghof-ir-awq. Nawr jan-eu lof-aer nawq-euq gharduq pyeuflar luf-ur laer aernaeq-euq mae. Khoerngae, tiqpov taef-aer zaqkhav khoerghaq taqler-euq mae. Iqnan yaqnyir deuq-awr lawr, Jarlif heu tsanr lafkhoer nae aqduimaf hawlar-euq taf nar lawr, aqduimaf dzawgeuf paq-aer nyiq kawv smq kawv byanni jav nga lawr. Heu nar, ngaq nae hawmawr-euq jeq, ngaq nae hawmawr nae ngaq-anr khawf ghaq zalar-eu lof-aer, aqduimaf gar hawluf-eu yaqnyir deuq maqaer, maqya haw-eu deuq maqaer lawr, ghaq zalar nyani laer ngar smr dawq byanni aryamq yur-awr nae lawr, heulof-aer Jarlif tsanr khoer nae aqduimaf dzawgeuf kar-euq arlawr. Aqduimaf-euq daefzir nae-aer aqgeujeq taf-eu nga. Nar aqduimaf-euq daefzir lafkhoer dzawgeuf paq-aer aqgeujeq jav-eu nga laer lawr de. Gar buqjir-euq daefzir-anr nae lawr, aqduimaf nae-aer aqjeq tafler-eu nga laer lawr. Nar Jarlif tsanr khoer nae aqduimaf tiqkawv lof-aer hawgeuf ma de. Nar mirnae iqnan Jarlif heu tsanr lafkhoer nae ngar uqdzan yur-awr nae aqduimaf-euq, aqduimaf maqaer de, ngar maqaer ma. Ghaq yurgeuf paq-aer ghae-eu nyiq dawq smr dawq lafkhoer nae aqduimaf ghaq yurlar kar-euq de arlawr. Iqnan ngar keuv mawf nar, boqjir-euq zir-anr dzawgeuf-eu jeq, boqjir-euq zir-anr dzawgeuf-eu jeq aqjeq jeq jav nga laer aqduimaf haw-ir kar-eu. Aqyuif aqnyir deuq-or, boqjir heughaq aqyawf-euq zaqkhav shir paq-aer nar-eu, aqyawf-euq zaqkhav kuirshir aqshir shir-eu khoer nar-eu myanlar-euq mirnae, boqjir-eu ghaq Yeqsur jawrgar lar-euq nga. Teumirnae boqjir ghaq daefzir lafkhoer mawrlar-eu tiqjeq nar nga laer nar, arlawr, aqcawq nae aertaq-eu, daefmaeq daefmawr-euq jeq-aq, dawq tiqpar dawq ngaeq-eu navmaqtser gardanr tsoeq-awr, mr-eu shar-eu jeq-aq, dawq ngaeq ngaeq navmaqtser tersar khav-eu mae laer aer-eu mae. Teumirnae boqcir-euq ghaqdawq ngaeq ngaeq-eu taef maqngeur-a lawr. Aqyawf nuinoeq noeq-eu taef maqngeur. Aqyawf dawq ngaeq tersar ngaeq khav-euq taef maqngeur. Aerkhawf ni boqcir-eu ghaq aqyawf-euq zaqkhav navlar ngae tiqjawr aqjeq nga. Aqyawf zaqkhav kuirshir-aq shirshir-eu aqyawf yaer-eu khoer, kuirshir-aq shirshir-eu khoer bi taqler-eu gharduq, gaqkanr maqngeur nar garma povmawr-eu gharduq, aqyawf Sanqpaq Yeqsur gar le-awr nae, Saqlaq-or, ngaq zaqkhav nar nga laer, aqyawf Yeqsur-anr dawq taef-aer ngaeq-eu maqngeur, aqyawf lekeuv-eu mae. Teumirnae boqjir-eu ghaq aqsurghaq, boqjir-eu ghaq nar nga laer nar, Lormav-euq tsawrhaq nga. Lormav-euq tsawrhaq pyeuf-awr nae, yaer 100 ghaq-euq khoertav aqyuif geuf taq-euq mae. นายร้อยเป็นชาวโรมา และเป็นผู้บังคับบัญชาทหาร 100 คน Tsawrhaq 100 ghaq khoertav aqyuif geuf laer teu yawawq maqngeur. Tsawrhaq 100 ghaq khoertav aqyuif geuf laer teu aqyawf yawhuiq yawmanr tiq ghaq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqjeq nga laer nar, boqjir-eu ghaq 100 ghaq khoertav aqyuif geuf-eu khoer aqjeq pyeuflar-euq nga. Aqyawf-euq yaer, aqyawf hawsav lafkhoer jawrluf-eu yaer nargawr navlar-euq mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-aq lavsav nya mae laer aqyawf yagaq-euq mirnae, Yeqsur-euq gharle-awr tanqshar ler-euq mae. Dzeur yaf jawq-anr ngar aerkeuv maqlawr, zaqmiq aqbur tiq ghaq shiq dovdov nar-eu khoer arlawr, 12 khof byanni nar-eu khoer, aqyawf Yeqsur yawqgar le-awr nae, toeq tanqshar ler-awr nae, bawqtsuif-eu arjaeq paerkhanq-anr bae ya toeqciv-euq taef-aer khawf, aqyawf taqler ma laer jan-eu mirnae, zaqmiq aqbur-eu ghaq aqyawf jan-eu jeq khoer taqler-euq mae laer Jarlif khoer boftaq-euq mae. Nar Sanqpaq Yeqsur aqjox-aer naeq nga, boqjir-eu ghaq-anr mae. Nawr tanqshar lar-euq lof-aer, ngar nawq-eu kanr oe-awr nae lavtaq naeq le ma laer mae. Nar boqjir-eu aqjeq nga, ngaq kanr oe maqgeur-a Sanqpaq-or laer aer-eu mae. Nawq nae dawq tiqdawq taef ngaeq-eu khawf ni-aq, ngaq-euq zaqkhav teughaq taqler mae laer lawr. Boqjir-eu ghaq yawq, aqduimaf sharnoeq-awq sher, boqjir-eu ghaq 100 ghaq-euq khoertav aqyuif geuf arlawr, yawhuiq yawmanr tiq ghaq. Yeqsur oe-eu maqgeur-a laer aer-eu khoer-aq, aqyawf nymr maqmuiq mir maqngeur-eu paq. Boqjir tiq ghaq aqyuif keuvler tiq ghaq-aer nawr sharnoeq-awq sher lawr. Nymr yawmuiq muiq laer tsovtaq taef ngar-eu lof jan ma. Teumirnae iqnan aqduimaf boqjir-eu ghaq-euq zir-awr nae dzawgeuf paq-aer aqjeq jav nga laer aernar, aqduimaf-anr aernaeq lafpar jeq-aq, tiq, boqjir-euq ghaq zir-anr dzawgeuf paq-aer ghae nar nga laer nar, boqjir-euq ghaq ghawqshaq gaq-eu nuima anr-a. นายร้อยเป็นคนมีใจเมตตา Ghawqshaq gaq-eu nuima anr nga yawf. Ghawqshaq gaq-eu de, yawhuiq yawnyir 5-anr nae 7 lafkhoer heulof boftaq-euq mae. Gaqbeqneqoq meuq-anr Yeqsur le-awr meuq khoermeuq lafkhoer urler ngae, Lormav yaer 100 ghaq khoertav uvlanr-eu yawhuiq yawmanr tiq ghaq aqyawf jawrgar oe-awr, Sanqpaq-or, ngaq-euq zaqkhav nar duidui-eu mirnae, maqluv maqlav nyani irkanr lafkhoer yufluf mae laer aernaeq-euq mae. Ngar oe-awr lavtaq naeq le ma laer aqyawf-anr Yeqsur aerkhof naeq-euq mae. Teumirnae, boqjir-euq ghaq tiqjeq mawrlar nar, aqyawf aqcawq-anr ghawqshaq gaqnya-eu, aqcawq-anr ngaeqghae-eu, aqcawq-anr khanqlanr-eu, aqcawq-anr noeqkeuv-eu, aqyuif aqnyir deuq iqnan, aqduimaf-euq daefzir lafkhoer heulof-aer tsawrhaq deuq povmawr-eu yawshaq mae. Teumirnae boqjir ghaq-eu zir-awq khoer mawrlar-aq, ghawqshaq gaqnya-eu, aqcawq-anr noeqkeuv, ngar-aq, aqyuif beu laer khoerjeq maqnoeq ni lawr. Erpersu sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 32-anr heulof boftaq-euq mae. Kali lafkhoer Miqyaer nawmaf-anr iqbax pyaeqnaeq-eu laf-eu lof-aer, nawmaf khawf nuinanq nuiyu taq-eu lafkhoer tiq ghaq tiq ghaq ghawqshaq gaq-awq. Ghawqshaq gaq-awr iqbax pyaeq-awq. Teumirnae iqnan aqduimaf Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr nae, Yeqsur Kali aqduimaf-anr iqbax pyaeqnaeq-euq lof-aer, aqdui khawf aqcawq-anr iqbax pyaeqnaeq heu-aq, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq, Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq-anr noeqkeuv-awr nae iqbax pyaeq-awq laer saqlaq Pawrluv jir ni aer-eu mae. Gawrlawrsaer sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 12 lafkhoer aqjox aer nga. Nawmaf Miqyaer-euq tsawrhaq mae. Aqyawf nawmaf-anr gaq-awr, aqyawf-euq tsawrhaq bipyeuf lar-eu gharduq tserdov taq-euq mae. Khoermirnae, aqcawq-anr ghawqshaq gaq-eu, aqcawq-anr ngaeqghae mawf-eu, yawqhar yawqha taqnyir-eu, nuinanq nuiyu anr-eu, nuima ghawqmanrni taq-eu heudeuq-anr nawmaf dm dav ghae-awq, dm taq-awq. Teumirnae saqlaq Pawrluv aqjox-aer nga aernar, Jarlif tsawrhaq khoer arlawr, aqduimaf iqnan Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr nae, Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer aqduimaf-anr ghawqshaq gaq-euq lof-aer, nawmaf jir ni tiq ghaq tirghaq jeq laer nga. Khoermirnae, aqcawq-anr ghawqshaq gaq-eu, aqcawq-anr ngaeqghae mawf-eu, yawqhar yawqha taqnyir-eu, nuinanq nuiyu anr-eu, nuima ghawqmanrni taq-eu heudeuq dm dav-awq laer nga. Tiqghaq navnav maeqpyawq navmaer laeqtsaq taq-awr nae, paerkhanq jeq dm tsaq-awr nae can nga laer-aq, tiqghaq navnav nuima ghawqshaq gaq nuima maqanr aqcawq-anr lawr. Iqnan boqjir-eu ghaq aqyawf-euq zaqkhav-anr ghawqshaq gaq nuima anr-eu mae. Teumirnae aqduimaf dzawgeuf paq ghae tiqjeq-aq, boqjir lof-aer yawqha-euq lafov jawr-eu zaq maqaer, yawnyir deuq-anr maqaer, ghawqshaq gaq-eu nuima heusiq dm paq ghae mae. Yurdav yawhuiq 1 yawnyir 2 lafkhoer heulof boftaq-euq mae. Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq, nuisar of-eu jeq hawr-eu ghoer-eu gaq-eu jeq, nawmaf khoertav tiqbyan tiqlof javluf-ur. Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq, Miqyaer-euq nuisar ghoer-eu gaq-eu jeq, aqduimaf zir-anr bijav-awq. Aqduimaf Miqyaer ghoer-eu gaq-eu jeq-anr siqnya-awr nae, aqdui jir ni Miqyaer ngaq-anr gaq naeq-aq mae laer siqnya nar, aqdui khawf aqcawq-anr ghawqshaq gaq-eu siqnya mae. Maqtaeq sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, ghawqshaq gaqnya-eu tsawrhaq deuq guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf-anr Miqyaer ghawqshaq gaqnaeq taef-a. Maqtaeq yawhuiq 5 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, ghawqshaq gaqnya-eu tsawrhaq deuq guiqlanq huiq-eu mae laer nga. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf-anr Miqyaer khawf ghawqshaq gaqnaeq taef-a. Jarlif khoer boftaq-eu, dawqdaq sanqbof khoer boftaq-anr dzaeq, irshaqzaq-anr cawba-euq, irshaqzaq-anr parnaeq-eu teu, Miqyaer-anr parnaeq gar dur-a laer nga. Teumirnae Miqyaer aqyawfmaf-anr tsoeqkhof nae, Miqyaer aqyawfmaf-anr guiqlanq bifnaeq taef-a laer aqyuif aqnyir deuq. Miqyaer aqduimaf-anr ghawqshaq gaq-eu lof-aer, aqduimaf jir ni tiq ghaq tirghaq ghawqshaq gaq paq-aer ghae mae. Nymr dzeur yaf ngae ngaq lo heu laeq lar-awr nae, aqyuif aqnyir ghawqmya ghaq jir ni maeqboeq taef-aer maqngeur-aer ma. Guiqlanq khawf shar caw nar-aq, saqlaq lo cawv-ir-euq mirnae, pyur khawf nae noeqkeuv nae damq-awr nae ghawqshaq gaq lafkhoer bifnaeq laf-eu, ngaq-anr guiqlanq zawr huiqnya lawr. Nar-aq, Kali armaf mur maqaer, aqyuif aqnyir heugar cawba-euq deuq jir ni zawr noeqmuiq mya de-a lawr. Teumirnae nawmaf khoertav jir ni Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq, Miqyaer nae cawba-euq jeq, nawmaf khoertav keuvle taef-a laer ngar heulof-aer noeqtmq ma. Maqkuv sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 33 lafkhoer aer-eu, yawqha-euq nuima dawqtawvluf, saflar dawqtawvluf, ghaq dawqtawvluf, Miqyaer-anr yagaq-awr, nuima, saflar, ghaq dawqtawvluf Miqyaer-anr gaq-awr, yawqhar yawqha gaq-eu lof-aer, yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr yagaq mae. Miqyaer-anr jeqzaq mawrlan-aer miqdzaq-anr dzanpuiv-awr lawrnaeq-eu hawr-eu nuijeq damq naeq-eu navmaqtser, zanrdawq khofdawq heu nyiq dawq-anr narhaq geuf-eu muiqdzaeq mae. Miqyaer geufmawf aqduimaf tiq ghaq tirghaq ghawqshaq gaq-eu, tiq ghaq tirghaq iqbax pyaeq-eu, tiq ghaq tirghaq cawba-eu, haeq heu geufmawf nga. Tiq ghaq nav pyur ghawqmyani damq-awr nae de, iqnymr-anr dzaeq TV khawf yamawr nga lawr. กล้องวงจรปิด gar jav nga laer, โทรศัพท์ mur dar bof de tsawrhaq jawr nar, irshaqzaq-anr cawba naeq-eu laer khawf par janr-eu janr nga siq. Myavpyawq navmaer myavkhanq geufmawf-eu mirnae lawr. Ur, teughaq aqcawq-anr cawba ler, teughaq aqcawq-anr ghawqshaq gaq naeq-a ler laer bi haw-awr nae bi jaceuq-eu gharduq. Nar teumirnae Jarlif khoer taq-euq nar, yawqha-anr gaq-eu lof-aer aqcawq-anr jir ni gaq-awq laer nga. Yawqha-anr coeqlar-eu jeq-aq, aqcawq-anr jir coeqlar-eu mae. Yawqha-anr doelar-eu jeq-aq, aqcawq-anr jir ni doeler mae laer, haeq heulof-aer ghovshaw laer Miqyaer-euq dawq-aer naeq mawf mae. Damq-eu teu Miqyaer-anr lawrnaeq teu maqmuiq-a laer maqngeur de arlawr. Aerkhawf Miqyaer geufmawf aqduimaf nuima lafkhoer pawdzer nae Miqyaer-anr gaq-eu lof-aer, Miqyaer-anr gaq ma laer lof-aer, aqduimaf-euq yufcawq jawrcawq nymrkaq jirkaq taf-eu tsawrhaq deuq nae jir ni nuima bimuiq mawf nga. Buqjir ghaq yawzaq khar-anr gaq nuima-anr lof-aer aqyawf nae le-eu garma khoer yawkaq nga. Aerkhawf aqyawf yawzaq-anr aqyawf zaq khar-anr ghawqshaq gaq-eu mirnae Yeqsur-anr sharler-euq mae. Teumirnae buqjir ghaq zir-anr mawrlar-eu yawbae jeq-aq, ghawqshaq gaqnya-eu nuima anr-eu tsawrhaq nga. Nyiq dawq tiqdawq, buqjir-eu ghaq aqyawf nuima aqjox-aer nga aernar, nuinawq nuiyu anr-eu tsawrhaq, นายร้อยเป็นคนที่ถ่อมใจ Yawnyir yaeq-aer nae ghoeq lafkhoer heulof boftaq-euq mae. Aerkhawf, yaer 100 ghaq khoertav uvlanr-eu yawhuiq yawmanr khoerghaq aer-eu, Sanqpaq-or, nawr-aq, huiqdui manrdui dui-eu mirnae, ngaq-euq nymr-anr bi urlar-eu maqgeur nya. Nawqnae dawq tiqdawq taef-aer ngaeq-anr lef-eu khawf, ngaq-euq zaqkhav taqler taef-a. Aqjeq mirnae aernar, ngar khawf ngar navmaqtser huiq-eu yawhuiq yawmanr deuq-euq lafov gar yamr-eu lof-aer, ngaq-euq lafov gar mr-eu yaer deuq khawf jawr ma. Ngaq nae ir-awq laer kharaer naeq-eu ghaq ya ir-awr, lar-awq laer kharaer naeq-eu ghaq ya lar mae. Heujeq mrsher laer ngaq-euq zaqkhav-anr ngar khaer nar, ngaq nae khar khaer-euq jeq yamr mae. Buqjir-euq ghaq nae ngaeq-eu gar mawrlar nga tiqjawr lawr. Yaer 100 khoertav uvlanr-eu yawhuiq yawmanr-eu ghaq dawq-aer ma. Sanqpaq Yeqsur jir ni zanqler nga. Sanqpaq Yeqsur jir ni zanqler nga yawq. Aqyawf-euq nuima teusiq, nuinanq nuiyu taq-awr nae aqyawf taqnyir-eu gar, ngar aqcawq lafov jawr-eu lof-aer, ngaq-euq lafov jir ni tsawrhaq jawr ma. Ir-awq, lar-awq, mr-awq laer khaer nar, lafnoer toeq-eu taf nar ir mae laer nga. Aerkhawf ni-aq, buqjir-eu ghaq aqduimaf-anr mawrnaeq laf-eu tiqjeq-aq yawq. Ngar, yawhuiq yawmanr tiq ghaq le, 100 ghaq khoertav uvlanr-eu aqyuif tiq ghaq beu ngar laer, khanq maqghawr gorni, khanqlanr ga mof-awr, nuinanq nuiyu taq-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-anr bae aernaeq mae. Nawr dawq tiqdawq taef-aer ngaeq-anr le khawf, ngaq zaqkhav taqler mae laer Yeqsur laer lawr. Teumirnae aqduimaf-anr mawrlar-eu Jarlif ghawqmya deuq lafkhoer nae nuinanq nuiyu taq-eu tsawrhaq-aer ma. Aqcawq nae aertaq-euq yawganr deuq nar maqganr geuf nga jeq. Pyur jav deuq nar maqjav geuf mawf nga jeq. Yadzaq daev-eu tsawrhaq nar, maqya dzaq daev-eu tsawrhaq geuf mawf nga jeq. Aerkhawf, maqganr deuq nar yawganr, yawganr-awq maqngeur, maqganr-awq maqngeur. Aqduimaf aer mae lawr, yufkhav tsawrhaq kurnoeq-eu yawawq-a laer. Aerkhawf ni, yawnoeq gar nae yufkhav geuf-eu tsawrhaq nar kurnoeq yawshaq-a laer. Teumirnae tiqpov navnav aqduimaf zir jir ni heudeuq yamawr-eu mae. Or, ngar nya nga mae. Ngar ganr nga mae. Ngar maqsiq nya jeq par jav teu. Ngar maqir haw jeq par jav teu. Ngaq nae maqjanr haw jeq par jav teu laer lawr. Aqduimaf tiqpov nav nuima heulof huiq mae lawr. Nawr shaer lawr, miqcoeq miqma hawr nae smrmuiq smrbaw deuq Yeqsur Kali aer mae-awr, khoerdeuq nar yawqha jav-eu mir-aer yawqha khanqsaer yawqha damq-eu mae laer. Miqcoeq miqma teu-aq nar guiqshir mir byav nyiq paef laer jav-eu teu, aqyawf daefzir lafkhoer nae maeq-aer nuima ghawrmawr dawqtawvluf damq naeq jir mae laer. Sanqpaq Yeqsur geufmawf-eu nar aqduimaf nuima lafkhoer bawdzer nae, nuinanq nuiyu anr-eu tsawrhaq Dawqdaq-eu sanqbof yawhuiq 15 yawnyir 33 bae heulof-aer boftaq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-anr guv-eu-aq, zaqsiq tsawrganr za-awr, nuinanq nuiyu maeqhu aqcawq yawzeu baw-eu jeq jav jeq. ความยำเกรงพระเจ้าเป็นการสอนให้เกิดปัญญาและความถ่อมใจโดยอยู่หน้าเกียรติ Khanqsaer, Miqyaer yawzeu baw-eu tsawrhaq nar, zaqsiq tsawrganr za-awr nae, nuinanq nuiyu-anr tsawrhaq nar aqcawq yawzeu baw-awr aqcawq taqhuiq mae laer ma. Sanqpaq Yeqsur heulof paer-aer siq tiqpov navnav, nawmaf yawbui bui gar ir ngae, khanqsaer jav-eu nuirbo-anr, khanqsaer jav-eu nuirmanq-anr jeqhuq taqnuir ler laer lawr. Nawq-eu navmaqtser huiq-eu ghaq-anr kurtaq bawr-mq laer yawsanr pae zaq laer, cawq-or, tiqpov nuirka-ir sher laer yawsanr-aq lar ngae nawr daq yagaq-ir taef-a laer lawr. Teumirnae aqduimaf dawrgaq geuf-eu nar aqduimaf nya gar nae maqnya geuf-eu tsawrhaq teu nar dawrgaq mir maqngeur nga. Aqyawfmaf Aqduimaf-euq nuima, aqduimaf-anr bae lavsav-euq lawr, lavsav navmaqcav laer nga lawr. Tiqghaq nav dawqja maqja dov-ar minav, ngar siq-aer jir ma ta maqja-awq-a. Aqduimaf jir maqja mawf nya lawr. Ngaq jir dawr deuq nar cawq cawq muiq-a. Nar teumirnae aqduimaf heulof-eu tsawrhaq tanqpuq-eu maqlor. Nyiq pov smq pov laf laer ja naeq laf, aqyawf ngaer nae lawr. Ngar nar narhaq naeq ma. Aqjeq mirnae aqyawf nuima sar nga khoer ja nar lawr. Nar teumirnae aqduimaf myawqpov lafkhoer ngar siqnya jir ma ta maqaer-awq ghaq laer aer-eu dawq heudawq baqdanae, aqduimaf siqnya paq-aer ghae, aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu khoer, ghawqmyawqpov lafkhoer smq-ir mir-a. Teumirnae Dawqdaq sanqbof yawhuiq 18 yawnyir 12 khoer aqjox aer nga. Nuima huiq-eu maeqnan yawcawv tae-awr, nuinanq nuiyu maeqnan taqhuiq taqmanr-eu jeq cawq-eu mae. Nuima huiq-eu maeqnan nar aqjeq nga aernar, yawcawv cantae-a laer nga. Nuinanq nuiyu-eu maeqnan nar nga aernar aqjeq nga, taqhuiq taqmanr-eu, yawzeu baw-eu. Sanqpaq Yeqsur mae, aqcawq maeqhu jawr-eu tsawrhaq aqcawq maeqnan jawr, aqcawq maeqnan jawr-eu tsawrhaq aqcawq maeqhu-a jawr taef-a. Yawhuiq yawmawr geufmawf-eu tsawrhaq nar, aqjeq nga, aqcawq-eu zaqkhav geuf-awq laer mae. Nawr yawhuiq yawmawr geufmawf taf nar aqcawq-eu zaqkhav geuf-awr nae, maqngeur nar maqpyeuf ler nya laer lawr. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf ถ่อมใจ เราต้องเรียนรู้ที่ถ่อมใจ Nuinanq nuiyu taq-eu. Teu baqda mirnae, Yaqkov sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 10-anr heulof boftaq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi nuima nanqyuni taq-awr, aqyawf nawmaf-anr ciqhuiq ciqmanr naeqlaf taef-a. Aqduimaf noeqtaq-eu ma-awr Sanqpaq Yeqsur nae aer-euq, Paqliqsaer taeq-awr nae kawqtaf tiq ghaq ler nae guiqlanq shar-euq khoer, Paqliqsaer-aq nar yawqha khanq-anr taev taev-aer, ngar teu aqlor maqdur-eu mir-aer tiqjawr khoer maqdzaq zanr jawr guiqlanq shar, seqbymr tiqbymr yawshawr kawvlawr nae arjirpaf jar nae damq-eu beu, teughaq nar maqngeur beu laer lawr. Nar kawqtaf ghaq jeq laer-a nar, gaqmanr kaq gar jawr nae yawqha khanq-anr taev taev-aer, Sanqpaq-or laer, ngar-aq iqbax huiqdui dui mir-a, iqbax myaq duidui gar ghawqshaq gaq naeqlaf laer, yawqha iqbax sharbeq sharpyaeq-aer Miqyaer guiqlanq shar nga tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur aqjeq laer-a. Uqduq tanqnymr nae ghofkaq-ir gar nae Paqliqsaer hawr nae kawqtaf-eu khoer nyiq ghaq lafkhoer nae, yawtsaq yawdawr ghaq kawqtaf ghaq mae laer Yeqsur aer mae. Paqliqsaer yawqha jaceuq-eu, yawqha yawqha ciqgor-eu, yawqha yawqha taqgor-eu mae. Ngar aqcawq lof maqdur-eu mir-aer ngar nya-eu beu, ngar haeq heumyavni damq naeq nya-eu beu, ngar heulof janrnya-eu beu, ngar heulof maeqnya-eu beu, ngar sanqbof maqdzaw gor-eu mir-aer yawmuiq mir-a laer aernaeq ma mirnan, ngaq-euq Kali-aq deuq naeq-aer tiqkawv lof lof janrmuiq-ir gar, sanqbof dzaw gor-eu tsawrhaq taq ngar pali yativ dzaw jir beu, pali yato dzaw jir beu, Jarlif dzaw nymr khoernymr nae aqmyanluf dov ghawr dzaw jir beu laer or nuima huiq tiqpov nav ngaq jir nuima par nyir-aer nya siq. Aer-awr teu dzaw maqmuiq-a laer keuv maqngeur de. Maqmuiq-a laer keuv maqngeur, yawmuiq mae. Aerkhawf nae aqduimaf mawrlar-eu boqjir ghaq tiq yar ghaq khoertav aqyuif geuf taq-eu teu, aqyawf nuima nuinanq nuiyu taq-eu gar ถ่อมใจ tmr anr nga laer le, aqyuif ma ngar laer lawr. Ngar nar zaqkhav jawr-eu beu laer nuinoeq teujeq maqanr nga laer lawr. Ngar Kali mirkhanq gar mr-ir ngae, Pumuva laer kur tiqgar lawr, marmar janr gar gar mr-ir-euq. Nar ngamaf gar gar mr-ir nar aqyuif tiq ghaq jawr nga khoer lawr. Arjeq kov nga deuq bae gar mr zaq deuq bae bi hawsav-eu lawr. Nar aqcuiv tsawrkhav khavlar-eu mae lawr. Nar ngar tiqjeq mawr-euq nar aqyawfmaf mirkhanq nar lawr. Gar mr nar khawf tiqkawv lof tov mr. Nar gar birnaeq nga laf, aqyuif ghaq nar aqyuif laer bi baw-awr nae lawr. Aerkhawf ni tiqjeq mawrlar nar Kali mirkhanq nar lawr. Hawqnyoer hawq teu gaqja zaq har dzaq lof-aer dzaq. Nar gaqja deuq aqyawf nae hawsav-eu aqyawf nae uvlanr lafov jawr deuq har yuf gar yuf lawr, ghaqnaq naq ngae lawr. Keu mar teuq tov-a lawr, yawqha yawqha maqtaq huiq-eu lawr. Nar tiqnan ngar aqyawf nae yuf tsaq-ir nae, ngaq laer lavtov nya laer, aqsurghaq nya lar, aqyuif ghaq nga tov-a lawr, ngar yawdui mar bawrtsanq guv nya siq. Nar mirnae ngar mawf nar, ngar tiqjeq yamawr-eu nar, aerma ngaq nae mawr-euq lawr, aqyawfmaf nar aqyuif le lawr hmq-a nar, le laer-eu lof-aer, maqsawr ni, tiqkawv lof-aer dzaq, tiqkawv lof-aer yuf, tiqkawv lof ghaqnaq naq, tiqkawv lof lof jawr nga. Nar gar mr tiv laer keuv nar teughaq aqyuif-a laer taqhuiq-eu lawr. Teumirnae lafkhoer taq lof-aer Lurkaf sanqbof yawhuiq 14 yawnyir 11 lafkhoer-aer mae. Aqjeq mirnae aernar, yawqhar yawqha taqhuiq-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, aqcawq taqnyir naeq gar yadaq-awr, yawqhar yawqha taqnyir-eu tsawrhaq yawqghaq navluf taqhuiq naeq-eu jeq-anr yadaq taef-a. Aqyuif aqnyir deuq-ar lawq, ngar yawnya ma laer maqaer-euq khawf, Ngar yawganr ma laer maqaer-euq khawf, teughaq yawnya, teughaq yawmuiq mae, teughaq cawq-anr cawba siqnya mae laer yawqghaq navluf hawdov nya mae. Nawr dawqpar ngaeq nya-euq khawf, dawqpar ngaeq muiq nya-euq khawf nae-aq, nawqnae mr-euq teujeq aqcawq-anr myav-anr maqtsawv ler maqngeur maqmuiq jeq nar-aq, nawr jaceuq nae aqcawq nawq-anr maqjaceuq-a. Yawkawr-aer shir nmr-aq mae ta laer paraer-a siq. Teumirnae-anr ghae ba dawq-ir tmq jav nga lawr, aqcawq tov ja-eu lawr. Teughaq nar, yawkhav doer nga jer, yawkhav doer mirnae, aqyawf shir ngae nar, tiq ghaq maqduq panq-ir mawf-a jer lof-a lawr. Ardzaeq doer-eu teughaq laer lawr. Shir-aq ghaq mae laer aqgar buq-ir-eu hangeur laer lawr. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-eu yawqha yawqha taqhuiq-eu tsawrhaq teu nar, yawqghaq navluf taqnyir naeq gar yadaq mae laer nga. Nar taqnyir-awr nae nuima taq-awr nae, heulof ir-eu lawr, tiqpawf navnav mrmyawq zeu ir-eu lawr. Paerkhanq yawmuiq-aer dm-awr nae, laqdiq yawmuiq-aer dm tsaq-awr ir nar, tiqpawf navnav nar khoerghaq-anr bae taqyanq yawkawr kawr laer par ha naeq ir-a siq. Paerkhanq yawpaef yawpav-aer civ yawcaer caer laer dm-ir nar, teughaq jeq maqzeur tsaev nya nmr-a laer noeq mae-a lawr. Lafnyir pawdzer taef haw mae. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-aq geufmawf-aq lafkhoer pawdzer nga, lafkhoer pawdzer. Boqjir-eu ghaq nar lafkhoer pawdzer nae mrdov lef-eu. Aqyawf mawrlar-eu tiqjeq-aq, aqyawf yawf taqnyir-awr nae, aqyawf nuima nuinanq nuiyu tmq bimawr lar-eu nar, zaqkhav-anr maqghoe ni, aqyawf le-awr nae, Yeqsur-anr jir ni yawmuiq-aer tanqshar ler-eu hmq mae. Arsaq saq-ir-eu smr jeq tiqjeq-a lawr. Boqjir-eu ghaq-euq daefzir lafkhoer yawmawr lar nar nga laer nar, jan-eu nuima anr-eu mae. Jan-eu tsawrhaq mae. ในร้อยเต็มไปด้วยความเชื่อ Nuijan, nuijan laer nar ghawqmya jeq naeq-aer tafler-a lawr. Yeqsur Kali-anr jan-eu mirnae iqbax buq-ir-euq, Yeqsur Kali-anr jan-eu mirnae kakhof-eu jeq za-eu, Yeqsur Kali-anr jan-eu mirnae mq khoertav yale-eu, Yeqsur Kali-anr jan-eu mirnae shiqbuir lanma nae dzeur-ir-euq, Yeqsur Kali-anr jan-eu mirnae guqdzaq muirzaq lar jeq-aer nae ghaqler buq-ir dzeur-ir-euq. Aerkhawf ni boqjir-eu ghaq jan-eu nar nga laer, Sanqpaq Yeqsur-aq, aqyawf-euq zaqkhav shirni narluf-eu, kuirshir-aq shirshir-eu, teughaq-anr lavsav nya mae laer aqyawf jan nga. Aqyawf nuijan-aq lawr, aqduimaf car mae lawr, Miqyaer lafkhoer nuijan-awr, aqyawf yawqjeq navluf pyeuf mae laer lawr. Aqduimaf dawqcar car-eu taef maqngeur, aqyuif aqnyir deuq. Aqduimaf-eu daefzir lafkhoer jir ni Miqyaer-anr jan-eu, Miqyaer-anr ghoe-eu, Miqyaer-anr dawqpae taq-eu, dawqhmq bipyeuf lar paq ghae nga. Aqduimaf ghawqmya pov lafkhoer maeqboeq Miqyaer-anr jan nga laer-aq, nuima tiqgar taqtaq-awr nae heulof daef-euq mae. Heulof-aer gar Miqyaer nuikhanr maqshir nga. Yawnyir 10 nae 13 lafkhoer heulof boftaq-euq mae. Yawhuiq yawmawr khoerghaq khoerlof-aer aer gar, Yeqsur yagaq ngae zanqler-awr, aqyawf maeqnan caw tae-eu luf-eu tsawrhaq deuq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Ngar nawmaf-anr marjawv ni aernaeq nya. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-euq lafkhoer khawf, heunav nav-aer jan-eu tsawrhaq ngar maqmawr haw-aq. Or, Irsaqleqlav-euq tsawrhaq-euq ghanrcae de. Irsaqleqlav tsawrhaq teu nar Miqyaer nae tserdov-eu, Miqyaer nae ciqpoeq taq-eu tsawrjeuq tiqjeuq pyeuf mae. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur-aer heulof ghoe-eu tsawrhaq jir maqmawr haw-aq siq laer nga. Lormav-euq tsawrhaq ghaq lof-aer Miqyaer-anr jan-eu, Miqyaer-anr bae nuijan taq-eu. Tiqpov nar aqduimaf Kalizaq gar nae Miqyaer nuijan maqtaq-a lawr. Kalizaq lof maqdur-a. Kalizaq-eu saf maqanr. Kalizaq-euq yawsaw maqanr. Miqyaer-euq saf maqanr ni yawdaef daef mae. Ngar nawmaf-anr heulof-aer aer-eu ma. Nawmaf dovkhaeq gakhaeq paw jawr-eu tsawrhaq ghawqmyani uiqlar-awr, mqtav mirkhanq lafkhoer Aqbyaqhaq, Irtsav, Yaqkov, Aqhamaf naeq-aer hawqjawq jawq taf taef-a. Garkawv kawv noeqkeuv nar aqjeq noeqkeuv nya aqduimaf. Saqgaer-anr jir ni heulof-aer naeq mae, Sanqpaq Yeqsur Kali-a lawr.